Tapel Kenyon, Unjomo Director Yamachi Tum, or represent Bas Judge Zone. And then in the chairman, vice chairman, west of the Rift Valley, a small scale tea growers association. They are very registered for almost last 2 years. And we are doing mkutano Kizungu wa directors conference itukulia Jumatatu tuagamba mangana mangi yechai. Ntumanye tenge pona siakanenke wani ntuto simba kai sikera na intuna wale in the first case. Wana na intue mabata atoka na make na ndagiti kuirora lakini rende wa director abanene baitukuru Nairobi una board member na vice chairman national oyole omwena Mombasa na arwa statement very clear egekogera kiba kitu kirenze okulingana n'abantu ba west ba east aba east mbali ba Mount Kenya kuri Mount Kenya, Murang'a, Meru, Kiambu, Embu, all those factories in that region. Ono varia chaya bwere ndiamono naende ntubange tena intwe aba west buna Kisii county toira bale mioro na barau bachikorora bamanye bwae e difference yero aso wakana bwichai chaya yetu ya watu musukusuko mwakolio eta lakini na so mwakoyo ndo chenye bintu mbuyabire na ende buna maoni ya wetu Kisumu KTTN nje bangete headquarters ya bulecha ya bali ya ira bali mibakanwa kiba sikingia of course cyarango giko ikaransa tulto kwane tumanyanga kiba saire ngabara ba gutwakana bagora direct ku factory barabubanya kon into abali mito bakane kiba yera tokonye kurwa secha iliko nyegotera Mombasa echairi etete ki warehouse na ende ndo gotwara bono ogotera wecha enemo ntonyore kibesa torwakana abali mubiya abali mibaito obuoyo bwatebanire lakini bwaikire bono obuoyo bwakire bwasoire ki factory egento nabasabe keringa ki beko obuoyo mugondo yakobeka asobegete ki avocado asobegete amatoke asobegete bituma ono obuoyo bwali na buliebwa na bubeko chaike konyora bwisai ende kwanyora matokeo yichai garamake kwanyora ogotora buuyo mutinya yamo yonde waheri yobono tigana intwe buna barimi tokurumokia torubuyo tokuira sabotakiri eliegere chai yaito atoya matokeo amaya igo na sabire kamuranje tiga tulende ichai kyagera buna antu west of the Rift Valley ndubwate problem ya volume okonyora buna Kisii Nyamira ndubwate mangereto egotobyo kubya ntuaboletie amangana yonsi akatwale nge Kisumu tugateba T-Board of Kenya take serious action ebe serious ngiyo kumukora license ki factory etabwate no eno moto yo mugwicha ngajiro jikorusi yani egende Russia se chai KTDA mokoru obuyo mwaru extension mwakana ba manager muyoji wa yakoroke chai yake na mwama ya kurua mwaira mangereto yachikui koranje ke TBK T-Board of Kenya tokonye be serious license according to those who fulfill bali bago satisfy bago ikirania machiko a TBK no license chi factory chi egento kende nare gukwanira kyomo elio kira agenda said quarter Nairobi KTDA chi factory chi nyinge chire chi satellite tuare policy ego chigabani una ngati chi factory chi chigo separate tigakoreta tigakoreta chi task force kere factory factory gete gotakanga ngonyengo setting separate mwabeke task force ne yende kwanza mwabeke why don't you have a task force ya national ekoligereria manganonsi esokia machiko nganye kure satellite igokobwati ABCD mbakosoke uruo bako separate inerera tokonye tigakobeka kapkoro cia kuoga na abantu baye mwabeke task
itume nyamacha ite kuoga mwabike task force nende task force wana it does not cost effective kore task force ya yamo e kore tamachiko ale national policies for all satellites to separate jenara inabu atekobateri lakini dende ntumanyete marketing ne problem na are ngote bakire ngati marketing department erigerero every structure na into to arabanta banana igura aja baitu ntubwate vice board member vice chairman of national ntubwate na bande bali TPK aba ntubwate babo kaburi oro igo nare goterwa nga tokoromo kena intwe ntu kisi nyamira ntura atura muntu monene marketing nentu ijaye itekurigeribia muna mwabeka abande ga kuru kalenjini site na gusi iroyo yokumonere abe somewhere there digago korenge njeri monyorete monyonjo bunata emirimo ya masamba yabiri yabuyo na ribono centro ile koreka nangane eriyo kebuga tekere yento ekere toko genda KTDA kamoranje board members make sure there is balance, there is inclusion, and yento we guru kuanga FAC ya Kenya as a KTDA otu atewanga testing of tea ebe blind na blind testing eminenti tokuru kinamba kete kiakere factory onatari ko mayanga factory namba kibwa ekarogo test ya wakoli igokubori gunga kodiki ya rekengi wateba ne kwanyora ogembo kusinya maji dibaga mogo tebanga mwari kama liete yeji factory mwama ya tanga test muntu lyo test uika mwino tebanga chaki endo uira no kujia oteba nkamba bono kiecho tigatokore blind testing buna twanjiranete eliegere tumanyenga ichaye itu ya west ne ya east tabauti teyo as a quality na seke kombe kelige kuru ansu igoba na kiekyo twanjiranete ekorbo nege ntukerina tebetenga KT tuateba ma KTDA gore chai yaito aina arto tagete egore chai kuru factory direct echikoni lakini ntu tuaira bali mukibesa biyama